Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa kapada pabagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato ti pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat kada kayaming asa nga pa na. Kahit awisan na kayo, ti panagdengig yo. Kahit pakishare ti programa tayo, pakishare, awisan mo ti panagbuya yo. Ayan. Padanan nyo ti pagkasalitaan ni Puldo, iti panagisurat ni El Amor Verdadero, nga napoluan. Dila! Amoy iti dila? Ti dila ket isu iti kadadelikadwan, kadadaksan nga paset ti bagi tayo no santay nga malwadan. Napateg ti dila. Di ba? Hakalulala santay makabagsaw na on dila tayo. Ngayon, no, tiladat saw-sawin tayo. Ano't mapasamak? Ayan. So nga alwadan tayo, anadan tayo, aya, sa alwadan tayo, tidila tayo, sa angat tiladang ipagbagayo. Tama nga, iso tayo, pakairamramanan nyo, pakaisagmakanan nyo, ano, pakauraman, ti may nga pamilya, parang ganun. So nga, pakasalitaan ni Puldo nga napoluan, dila. Iti pa nang isurat ni Alamor Verdadero. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam ti nga Puldo nga napoluan, dila. Iti pa nang isurat, ni pagkayam tayo nga El Amor Verdadero, iti Santa Cruz Sur, Badok, Ilocos Norte. Dear Manong Nemi, may san titawen ni Saldi nga anak mi, idi takinasaritak ni Melba nga asawak Manong Nemi. Melba, ano nga ito napadasak mo timapan makigasang-gasat nga trabaho sa Jabron? Abang na panunod mo ti kasta, Puldo. Abang na panunod mo ita. Dito ta, nagpintas mo ti trabaho. Iti kumpanya nga pagyanam ita. Wine, napintas bakit? Ngam dagdagal ti sweldok no inak sa Jabrod. O sarak tinaturpos ko nga kurso nga nutrition. Ketag-apply ka kas cook ije Saudi.Ag-apply ka chef. Tapay, pag-amo nga dagkasapulan ti cook sa Saudi, nakasaritak kami ni Pari Buying. Nagrana kami dyan, ili itay. Ada iso na nakabakasyon ita.
Ket ko na nga kasapulan ti kusinero, iti ospital nga magtatrabaho na sa Saudi. Boeing? Boeing Santos? Boeing Santos, wala na tahin. Nagbisbisi mayor ti lawag. Sino ka Boeing? Kinaraduharak nga iti kolehyo, ti nutrition mo't lang ti kursuna. Di talagang kabang-ibang nga elite ay lugar da. Staya. Kadala kita talatakang ka, ti mangikindeg boldo. Umdas kumamad kami na, tigserbi kada tayo nga talo. Kada kita talo nga anak ta. Ana, umdas kumamad kami, nga agserbi kada tayo, atalo. Iti anak ta, ti sweldom, ditoy, no saan nga gapu kada giti kakabsat mo. Di sikaman, antay takaman, kituan po dumad. Takasano kat, sika lang arudan ti mang bibiyag ka na kuwada, sika pa lang ti bang papaadal ka na giti dua kakabsat mo. Melba, kas inaunahan ka na kami nga talong ang kakabsat, obligasyon ko ti mga ipaay, tinapintas ka masagbayan da, sipod napapaunami di rakil mi. Iso nga, maawatan na kumamit di dahil nga bana, sikamit. Maawatak matkat. Ngam gagangilay nga masao. Palubusan na ko bakit? Palubusan na ko nga mapanidya abroad tapno masulbar ti problema tayo ti pinansya. Sige. Palubusan ka. Ngam laglagi pa na. Saan kang indurduron? Manong nemi pudno ti kuna ti asawa ka malaksid kadakwada nga aginak. Dagdabdabender kanya ket mainaw yun pa di duwa kakabsat ko nga da Juju kini Jingjing. Agakabalay kami amin manong. Agakabalay kam amin iti balay nga naipundar pailaeng dagiti dakkel mi. Wen, agkakabanga kami ket siyak amin tibang pataod kadagiti agserbi agkurkurang ti sweldok ditoy kang serbi kada kami. Isod ka po nga kinayat ko ti mapanagtrabaho sa Jabrod Mano. Kaya't babayan ti tulong ni Pari Boeing napaspas ti papangko ti pagilyan na Saudi Arabia ngem sakbay ti flight ko. Kinasaritak na kiti kakabsat ko da Jojo kini Jingjing. Kakabsat ko. Ito numayan nga lawas ti flight ko. Kayat kong ipalagip nga tulungan nyo ko tulungan nyo kuman ni manang nyo Amelba nga gistimar ken mga iwan ken ni Saldi nga kaanakan nyo. Ken siyempre, igayad nyo dagbasa tapno makapagturpos kay ti kolehyo. Awan da nagmanong. No problem manong Poldo. Tulungan mi ni manang Melba kadagiti amin nga trabaho dito balay. Ken igayad man tagbasa. Basta, di mo liplipatan kuya. Ti mangi pahuit iti allowance mi kini adin ko. Kito na. Apik iti nga saan? Insong mat ni Juju manong nemi nga pinasarunuan ay second demotion ko na ni Jingjing. Pudnunti ko na ni Manong Juju. Manong Poldo. Ko na ni Jingjing. Di mo liplipatan tagpauit akanayon. Ing katawan. Manong nemi gapot erapap ko maipayak ti pamilya ken nagididua nga kakabsat ko tinapindas nga masakbayan. Pinanawak ti Pilipinas ket nagturungak sa di pagilyan nga Saudi Arabia. Nagtrabaho akas cook iti maysa nga dakkel nga hospital iti Riyadh. Huwan manong. No sa din nga dito'y matlang ti pagtatrabahoan ni paring Boeing. Dadakkelan ti sweldok dito'y ket banag nga mga maayayatan manong nemi ti asawa ken iti kakabsat ko kabot adon ti maited ko nga financial kadakwada. Huwan manong nemi. Siyempre, adon ti maited ko nga kwarta. Naanayas idin ti tarahay ti biyagmi. Ngayon bigla nga ti maud ti problema. Duwan nga tawin ko dito sa Saudi, idi tanagsurat ni Melba nga asawak, awang pa lang idi, ti cellphone manong. Surat pa lang nga the voice tape. Kat kasto man ti paset ti surat manong. Ay na, Puldo. Dito akit
saan ko pa matpadakes. Ibagbagaklan kang gatipod no, kas asawam. Sayang lahin ti gastusem, ipanagbasa iti kolehyo ni Jojo ang kapsat mo. Nagsardin nga nang nagbasa. Nagsardin nga nang nagbasa ti langgong ang sipod ta. Adda na si kugan ng apada ng mitlaing estudyante. Iso nga dahita. Insang pet nan ti babae, ti bagbagina, dito'y balay. Nanayonan manen ti pakanam, si Kapuldo. Isong inton sumarunong agpawid ka, ket iad adumton ti mangted ti gatang mi, ti agserbi. Ket di met jingjing, ti kayat mo nga mamuan, as pagarikan ay na. Sing kamay, na, singka, simang kamay samet ti dagmel. Simang kamay samet nga dagmel. Sana makaradwari ta katawan iti high school. Tatot bagsak na, agrado na. At lakawat saran dumat ngamin. Bimaba yan nakabalbalog. Manong nemi nalidayanak ididay nga namuak ket naasot tinaunagasan na ay ko. Maluksawak mamanong. Ngimawan ti maramidak. Imbes ko mga ipadamag na agturpuston ni Jojo. Ngam nakasigog ket addan ti balay mi ti babae. Sakit sa nga graduar di Jingjing ti high school kapot adong bagsak na. Ket po doon ti kuna ni Melba manong naming nga nanayunan manen ti pakanek. Ta pangalak ko ma met ngamin, pangalamet ngamin. Pangalaan kumamit ngamin ni Jojo ti pakana itinasikugan na ket dinamat pay mapakan ti bagbagina manong nemi. Naglabas pa hay dagiti aldaw ket addan tallo nga tawen ko dito sa Saudi. Nagpas nga idin ti masikug wenno babae nga nasikugan ni Jojo nga ading ko ti ipag ko. Ingkadeng ko ti agbakasyon ti mun agundaw manong. Kaditi sa sangpet ko kaslag na Santa Claus ba nung name? Uwan. Kasto na talaga dagiti OFW na sumangpit da. Nagbakasyon da. Kasla Santa Claus gagibunong ka dagiti sarabo. Oh, dito rabersyos ti parakeng ka. Itinagwapo nga burok nga ni Saldi. Ah, kinunak ginagkak ti upatin ti tawen ng anak ko. Uy, nagpindas. Thank you, Tarang. Thank you. You're welcome, anak. Oh, dito met ti na shoulder bag para keng ka, Melba, sweetheart. My love. Yay! Talaga ngayon paypason nga gimatang ti Louis Vuitton nga baga, Puldo. Thank you. Siyempre, love na love kita. Iso nga, ingkatangan ka. Thank you, my love. You're welcome. Oh, si Kawad Jojo. Kenti Pabilyam. Alam nito sobre. Kinaurumat si ka Jingjing, ading ko. Alam nito insubrek para ken ka. Wow! Thank you today ito nga sarabo. Thank you. Thank you, Manong Poldo. Alam, mabati kayo palang harta dito sa alas tag sublikam kini bakit ni sweetheart ko dito kusina at ituloy mo nga isagan ti taraon tayo. Kinuna ni Jojo manong naming nga pinasaraman met ni Jingjing. Ay kaduan kayo ng ti kusina, Manong Jojo. Manong nemi nakaragragsak nga nagturong iti kusina di kiti kakabsat ko agraman ti ipag ko nga live-in partner ni Jojo. Kinita nagtasawak. Puldo, Anya nga met tilinaon di kiti sobre nganted mo kada kiti kakabsat mo. Ini kakabit ida ati kwartada, bakit? Kaya manumit nga eh. 6,000 kini Jojo, tadamat din pamilya na. 3,000 mat kini Jingjing. Manong nemi nagwing-wing ti asawa. Ay, pagbagaam di kiti kakabsat mo, Poldo. Dahil Jojo, amangan no isugal na laing tindad mo. Sugal? Naisungsungin di, sumursurot ka na kiti mamalot nga karubak. Iso nga masansan matan nga mapan iti galyera. Kasta ka di? Alabayan bakit? Takasaritak tuman. Berebeng na laing.
Kinaurin ni Jingjing. Palagi pamet. Nga igad na tagbasa iti kolehiyo. Ada na kay baga kanyak. Nga da kakibkibin na nga lalaki iti ili. Hanya? Uwan. Iso ka palagi pa ambarin no denggan na ka. Wala siya galawan na rin. Kasaritak to ida. Kasaritak to da ang padpadali kiti kaapsat ko. Manong nemi aminek nga spoiled kanyak dagiti duwa kaapsat ko. Irigatik ngamin nga tsakmala maparamanan ida nukas ng adamat pag namayan alak amen ti pamilyak man. Awang ko man ti obligasyon ko kapot kakapsat ko nga rod ida. Angim siyak man ngamin tinauna. Awang ko man ti obligasyon ko ta adamat ten pamilyak. Angim ipatpateg ko ida. Tay ko na kon ano digitilaeng kumaaginak ti suportarak. Aglaplapunusan ko mati sweldo ka para kadakwada manong. Manong naimi, didayta nga panagbakasyon ko kadyak naalwadan nga nabatyan ti asawak. Uhin, nagsikog ni Melva. Kat nanayunan ti anak mi ti maysa nga babae nga pinanaganan mi ti Maricar. Kat bayat manong naimi, ti panagbayat a dumakdakkel digiti anak mi siyempre namnamaek met nga umadanin ti panagraduar iti kolehiyo ni ti Burdek akapsat ko nga ni Jingjing. Tano saan man nga nakapagturpos iti kolehiyo ni Jojo, mangnamnamak ani Jingjing manong name iti makapagturpos. Ngayon yan manong. Taday ta ka namnamak ket napaayak manin. Nakaawatak manin ti surat ti asawa. Ay na, puldo, asika pa lang ti mangmangged iti adayo. Ay, adda ka dita, nga agkalkalaingitan, tapno adalaing ipawit mo nga pagbasa ti babae nga kapsat mo, nga manya nga tinaramid na. Saan nga matungpal, terapapo makapagturpos, agsipod ta, agdadagsan, ti garampingat nga babae nga kapsat mo. Nagpasikog, ngem tinalikodan, tinakasikog kang kuana, umado, puldo, tipakanam. Yapo na nayunan manen. Manong nemi makaupay tawan man laeng ore may sa kadagiti pinagbasak nga kakabsat ko tinakapagturpos ti kolehiyo. Piman, nakasaysay nga kwarta. Ay, kwarta ti OFW. Nakakaasimat nga OFW. Nanayunan kay diti obligasyon ko, ta syempre ibaklay ko manen ati gastusan ni Jingjing nga agpa-check up iti sikog na aging gangagpas ngay. Ket sabalin tulaeng manen manong nemi ti gatas ken diaper indon may pasngay nanti anak na. Kaya't kuman nga ipaayan ida tinapintas nga masakbayan ngem ditakmat ammo nga dinanggayan. Iti mat sabali nga bangir manong dumakkel dagiti anak ko akas kadasal di kini Maricar ket no daduma malaglagip mi ida nga pagsasalitaan kini paring buying manong. Pare Paldo, kumusta mo itan ti pamilya mi sa Pilipinas? Nasiyat naman pare. Isa na lang ta nakaya kay tirik na kanyak dagiti duwangan nako. Kasta madlaw ken mariknak. Data, no kasta nga bakasyon na. Pare, talaga kasta. Apekto data, iti kinaadayom, iti sidong da. Bayat, iti panagdakil da. Data matibati ka na tayo nga OFW no pumutot tayo sa tayo ibati. Ay, di na makadan na ti amada. Uno na iti babae nga pumanaw, agbalimat ko OFW, ibati na ti anak da. Diyamat amadat mga iwan, umadayo matirik na tikiti anak da. Putno ti kunam, paring buhing. Ang para matlaing nga nakuha dati pag panagsakripisyo tayo ng imadayos ang kadi. Ama na, gusto ka. Eso nga, alala. Itultuloy tayo tati agan anos dito abroad, pare. Ta pare ti basakbayan na kita anak tayo da itoy. Anos-anos lang, kasta ti biyak ti OFW. Manong nemi na sakit para kanyak.
anak kaya kay tirik na dagiti anak ko, nakaya kay tirik na da kanyak manong. Tasala nga dayta ti problema agsipod da di makelda pa nga laki sa layaw. No anya ti kayat da ket isut ti maited manong. Branded nga ka West, ako na kat masabula branded ti maited. Kas dalag bibiyag abak nang ti arig na manong nemi. Diyak man makapagkedked kadakwadang no kastang agkidaw da. Tano aramidak ti kastang agsakit met tinakim da kanyak. Wan manong po na intirikat na naya. Banag ang diyak kayat nga mapasamak ang sakit tinakim di kita anak ko. So nga approve aming songbat ko no adakid dawon da. Eh di ba nagbakasyon kumanen iti na minsan kinuna kanyak ti baro. Tang? Kahit ko ti private school nga pagbasa ti high school. Kinunana. Nga pinasarunon met ti balasan ko. Ore met siyak. Kahit kung tumat ti private school tatang. Ha? Apay mat ka private kayo tiyo nga pagbasaan. Kahit nagastos. Anak ko. Basta ka kahit min ti private school. Ngayon ti public. Very cheap ngamin no public. Di ngamin marikar atin ko. O na, cheap nga talaga manong saldi. Iso nga private school ti kayat ko. Manong nemin Jackman nakapagsaan ka kiti anak ko. Alawan. Nga magkari ko yung harot, igayad yun nagbasa. Ihi! Wandang! Igayad man nagbasa, promise! Manong nemi iti nga rod pribado apagadalan tinagbasaan digiti anak ko iti high school. Ket kastamit laeng ti pribado nga universidad idagbasa dan ti kolehiyo. Hama? Diyak kumamet diyak kumakayat nga iti pribado manong nemi iti pagbasaan da ken nalatak nga universidad ti pagbasaan da iti kolehiyo. Ta sigurado nga nagastos. Ngem kunada, tang. Amoy ka di? Ano ti kakit kitain kan sapsapulin ita ng iti kumpanya kat iti nagturupos iti nalatak ang universidad. Di bali nga nagastos. Talalisto mo ti sumrat ti trabaho. No graduate ka iti mabigbig nga pagadalan. Pudno nga tareta, manong nemi. Manong nemi kayat kumanuno saan ngem napilitan aklatan nga iti private university ti pagbasaan di iti anak ko. Dakkel ti kastos agsipod ta nababamot ti grado da nga naggraduar iti high school ket saan da mabaling nga mangalat scholarship manong. Ket iti pagay paring problema manong nemi kapo ta kaadwan na ket babak nang dagiti agad adal iti daytang universidad. Nagbalin naman nga naapal kadagiti classmate da ababak nang. Ti kayat dumiten ket baro nga kanayon dikiti school supplies, sapatos ken uniformeda. Ken tinawen manong nemi nga iyad aduk iti bangted ti allowance da. Isoray dekadan ti kabayag ko dito'y Saudi manong nemi. Awan man lang ti dakkel nga ornong ko. Nasakit. Nasakit man nga kunaen nga ATM ti pagkitkitaan ti pamilya kaniyak. Ngem day tatipod numanong. Kasla ATM. Isarek dala jay ATM karda. Umayan ti kwarta. Ket kimaro ti kasasaad idi ta aguson ti cellphone ken internet. Nagpagatang ti pamilya ti sagkaysadang na cellphone. Numuna ket digitay dekalidad nga cellphone ti kayat da. Kahit kumatlat taatap no, makasalitak kita, babayan ti awag. Ngayon tirigat naman ng nemi tunggal agmudo, ti panagsarita mi iti asawa. Ay wanggayam, lakay. Ipalagip ko lang dahil pagbayad ti danom, kuryente, agserbi ti kusina, allowance da saldi kini Maricar. Ken siyempre, tayo pa igatan ko iti pagarjud ko Ano ta ko na? Pagarjud. Ito, pagarjud ka. Alangan mo't nga agluslusyang tilangak. Kat adagayam iti abroad ti asawa. Paunay mo tin manong. Gamot adda akong di abroad. Talaga sexy mo nga langat baknang mo ti asawa. Jesus, kastamad na nagda anak ko. Manong nemi masansa nakasta ti arig anaka record a dialogue ti asawa.
Idin to kita duwang anak ko, pasaray awangan dak, taad-adamat tay games. Wan, mat nga adadamat tay games nga ububrahan da. Wan, na parasay ko nakdi. Na parasay ti padang tawag da kanyak adadamat nga tay games ti ububrahan da. Kaya umawag da laeng no adda kayat dangin magakanyak kasi iti na minsan. Hello tang. May mawag ka kang kata, danas kin nga bagak. Oh, Saldi. Andreta nga anak. Nangiror namin te classmate ko iti hulugan nga kotse. Kahit kumat nga ada kotsek. Hana? Kahit kumat nga ada kotse na kunak. Isak lang kami ti awan ti logan na kata kami nga tropa. Manong nemi. Hagkakotsen ti anak ko. Manong na may kaputaan mo ng sakit lakid di tinakam kanyak ni Saldi no jackpot gantikid daw nakit kinunak. Kasta ka di barok, alakit bayam ta pagsalitaan minto kininanang mo dahi nga banag ha? Yehey! Namnamay kadan tungkot sa ko, iti kabitan nga panahon tatang. Alang nga roden tang, bye! Tinapay kinumustamat nun at kasasaad ko manong. Ore no saan ka matlagsak sakit. Malako na nakasta. Agi na nakin ko ha, di ubusun sa lunat yo, gananat kayo. Di kita ko awahan, manong. No tumawag na kwarta. Tibagada. Nagrigat, Diyos ko, ang grigat naman. Manong nemi inawagak ni Melba, kin inyuman ko tikid kidawan ni Sanli. Ano ko ng puldo? Agpagpagatang ni Saldi, ko say? Uwen. Tapalan na kano kita'y tropa na, di eskwela da. Iso kanong layangan ti awalukan na. Makiinno na magpahigayam. Ana? Makiinno na kunak. Anya takit mo sa kung makiinno na. Plano kami ti mangalam at ti hulugan nga servis ko, lakay, ore second hand laeng nga kotse. Anya? Kinapudno na, nalpasin di sarita mi, ti amamok nga agbaybay answer iti luglugan. Mga lakamatilugan mo, Melba? Kito na. Kakaiso na nga adda ka dito abroad nga asawak. Siyempre, na marites ka na ko agad damat konsak. Sa akong tumot na ipreno nga bigla tayo. No. Manong nemi. Naingato man ngagpaiso ti sweldo nga madamat agururay nga pakaigastuhan na. Nalaka nga rod. Uno na nga lang nga rod, dagit aginak, iti agsinsinda nga kotse nga hulugan. Oh my God. Iso nga basit laengan manong nemi ti mabati ti sweldo. Ket gapoy ti dayta, inabusar kon ti bagik, iti kakaubra. Uray no madi kuma ti bagbagik, pilitak latan, ti mapanagtrabaho, aging ga nga na urnong ti bagik, iti ket timaod na urnungan ti bagik manong nemi ket timaod tinakaro nga uyek ko napanak latamat na gubra manong nemi oreno uyak ka kusinero ak manong ket uyak ka delikado siyempre agpes masa ka nasaan nga mapugsa-pugsat ti uyag ko manong. Nadlaw ni pare Boyeng ket kunana. O pare Puldo. Nakaron ti uyag mo ah. Okay lang nito eh. Kayang-kayak na ito pare. Sigurado ka. Huwag pare. Baka na ka. Ay, nagrigat laki din ang amina na ya. Tibiyag tayo nga OFW. Awag nga pare. Nasaom kanya kidi nga mangirwar tilugan na kita ginam. Nangirwar da ka din? Uwan pare. Sadyak maaramid tagkid-kid kadakwada. Susugur ka pare. Kasapulam ti darong pare, mabiglang ha. Uminom ka tapno pang-aran, di ka na bukub mo. Naunay gan nga talaga, ti uyak mo pare. Nasasetsan mo, agawit ka pailaan kita kinanaka. Agpakada ka lang ka ni sir.
Saan nga mabalin eh? Saan mabalin, pare? Nausar ko amin ng lib ko eh. Anya? Uy, ay sasapo eh. Manong nemi dayta panagsasalita mi kini pari buying maet ka dami ti kitchen. Imay imasdeg ti busmi. Poldo? Ah, yes sir. Mangmangin ko ti uyak mo ha. Ganga iti opisina. I'm sorry sir. Hindi ba nagkunakit ka sa pulam ti agawid tapno ginanaka? O okay lang sir. Agsuotak lang at timas kas makita yun nakamasa. Sanggang okay. Dahil uyak mo. Saan nga gangangin ti awag na. Agbanarbar nga tsak mawat. O pakitam. Di ka mantanagan sir. Umimbag tumatlang nito eh. Saan, Poldo? Jack Polos ano ko din ito. Panagkunakit adan sakit mo. Ha? Amangan no makuntaminam dagiti taraon. Laglagay pem. Kusinero ka. Sakit aguyak. Madi madaksan tayo. Sakti kang runaan na madaksan. Gabata sakti bang mamanit sa karito nga restaurant ng hotel. Kasapulan ti mapanagpa-check up. Kadagin na nakapailahin. Ngam sir, nausar ko amin nga lib ko. Kasangkon nga basol deta. So, pili-pili ka. Agi na naka, wano maawanan ka ti trabaho. Okay, sir. Pasinsakil ako man, sir. Manong nemidyak kumakayat ti manglangan iti trabaho ngem napilitan na. Amok iti bagi nga andan marikriknak. Ada rikrikna ngem jak kayat ti mapanagpa-check up. Tamasayangan ak iti kwarta nga magastos. Iti sabali nga pannao manong nemi agsalsalmet betak tapno adalayng ipawit ko iti pamilya. Jak kayat tagpa-check up, taamkek amangan manong nemi no adda na maduktalan ti doktor nga sakit ko, nga gasto sa klaing ti ado. Kada kita nga panawan manong nemi nagsasarno dagiti saan nga makaayayo nga paspasamak. Dagiti saan nga makaayayo paspasamak sa Pilipinas. Nisalding inauna ket nag-drop out iti pagbasbasan na agsibod tadinan mayulo ti agbasa. Simurek nga nagtrabaho kadagiti na duma-duma kumpanya ngem saan nga nakaanos iso nga tambay ti tungpal na. Oh my God. Nimet marikar manong nemi nagturpos nga agpaiso ti kolehium ngem di unay nagbayag nagbali nga single mother. Oh my God. Ket timet tikatla padaan da kini Jingjing nga kabsat ko nga naganak da abalasang. Dagi agikit. Gabo ka na kita paspasamak manong namin jak naliklikan, jak maliklikan nga panunutin nga ti panagtrabaho dito abroad. Apanang tultulong ko iti pamilya ken kadagiti kakabsat ko. Anagrikos laing iti biyag ko. Wen manong. Nabaybayak pa yan, ti bugod ko mabagikan sa lun at gapo kadakwada. Ti ayat ko nga maikan, iti napintas, nga masakbayan da. Inted ko amin nga kalikaguman da, manong naming anya tin subad da. At dan marikrik na, kat madanagan na, iti posible manong naming abagtungpalan ti pamilya, kan di kiti kakabsat ko, nga nakasanggir kanyak no bilang, tamaidali takit sakit. Anyan tupititid ko akwarta nga kasapulan da, no maidali takit sakit. Naglabas na kiti aldaw manon na may kadang-kadang kumanen tagbakasyon, adarikrik na ay kaminlimad ko dahi tayo ti pamilya. Iti papan mi panangan iti restaurant nakaduwak ti pamilya, kaya hindi kiti kakabsat ko manong na may kinuna ti asawak. Oh, Puldo,
ramanam da ito Chinese lemon chicken. Ket na imas. Tsaka ito ba? Ha? Napgas di dilak. No dayta ti kanek. Saan ka di pa nga nalaingan dayta singaw mo? Aging ganayta? Samping nga ron. Nangyamad dayta nga singaw. Sakba nga naglos ka idyasaw di. Takat ko na mga adan dayta nga singaw mo. Nga maging ganayta kat adda pailaan. Agudon ton di bakasyon mo. Kat di ba naingan data singaw mo? Api nga di ba imbagan? Manong nimi si Mawat ang nagsao ni Jojo nga ading ko akit ko nana. Manong Puldo, brother, si Pilyo laing ti agas da ita. Ag si Pilyo kaman nga kanayon Manong nimi nga dayta nga angaw ti kabsat ko ket sa balit na gawatan ti asawa. Nga dayto iti nangrugyan ti panagsisinong badda. Tako na ni Melba ama sursurod. Saan nga tilad ang masasom si Kasudyo? Imbes ko mga pagsayaatan ti ibagam kinimanong mo. Iso lang harod ti mangtartarakin kada kayo ng agasawa ken ti anak yo. Ngim sa amet takasla mangsursurong kapay. Pimudot met manong nemi ti pidit ti kabsat ko ket simong bat iti kinugubsang. Kasama ta ka sa palagsasom kada kami nga manang. Hana? Sama ta ka sa palagsasom kada kami manang Melba. Tapno yung bagagking ka, voluntaryo nga tulong ni Manong Puldo, da kita ipapay na kada kami. Nga mala, di ka mandaragan. Tanuadan to ng pintas ka trabaho, bayadak to keng kaamin da kita tulong kada kami ni Manong Puldo. Manong nemi dimagdag, di ba nagsisinong batdag, sibod tarimama na ni Maricar nga balasang ko. Uncle Jojo, sa mga bugbugawan na kasta ni Nanang. Amo miti bukod mo nga bagi, ano saan nga gapo kada kayo, kat nanam ay kumatibiyag mi nga pamilya, at da asawa kin anak mo, ingam patartarakin kayo pailain kinitatang, kat day tamot ang asadot nga anak yo, dinapay amo nga tulungan ti gagistimar sa dot. Oy! Sa mga wawagan sa dot kasi si mo si Maricar. No di mo kahit nga aripisag ka. Tapno'y bagagking ka si Maricar. Da kami ti muna ken original nga pamilya ni Manong Puldo. Iso nga saan kayo agsisidira kasta. Anong nemi makapong tutak ket di makderak nga nang danog iti labing saan kit kinunak. Sumarting kayo! Nakigtot da. Imbagtawan na tulid manong nemi kadakitay. Mabaling nga mo tulid, iti pa nang tanong katirami saan. Napatalyaw di iti padami nga customer. Awan tinagtimek karakuhada o remesa. Ket sakbay nga nagmudo dahi nga bakasyon ko, ket palimid nga napanak ti dentista tapno agpakonsulta. Tadi madlangin maliingan ti singaw ko manong nemi. Napanak takayat ko nga maristahanak iti agas ta nasakit ngamin ti dilak. Kadya ko na maimas ti mangan. Madinti pa nagraman ko. Ngam nagdanagak idi ko na ti dentista. Tila makunak Manong Puldo. Kadagpakonsulta ka iti ENT specialist. Ngamin na idumduma a klase ti singaw da ito nga singaw mo. Kasta ka di doktor? Di mo baybayagay ng timapan, okay? Okay, doktor. Manong nemi nagturungak nga ro dadagos ti ENT specialist. Wano te kunada nga ear, nose, and throat specialist. Kat kalpasan ti examen kan obserbasyon, anyan nga panakakigtot ko. Anyan nga ladingit. Nakaladladingit nga dinggan. Idi ko na ti doktor. Mang Puldo. Saan ka kumamabigbigla iti bagak? Ano rito, doktor? Adan stage 1 nga tang cancer mo. Ano? Tang cancer?
Kanser iti dila? Ada ka di mat kanser ti dila? Pati dila, ada kanser na. Nakarkaro ka na gito yan. Kadot marites, Puldo. Napilang no marites ko malang. Dinga ti nga rod saan na nga maalwadan iti agsao iti nakasaksakit iti padada nga tao ngay. O namang padpadakis ti padada nga tao kabot ti dila. Sigurado ka kanina ata, doktor? Nasakit man nga awaten ng dahil datek peso, Puldo. Adaan ka niti stage 1 tang cancer. Manong namin jackpot chen detang imbaga ti doktor, dakkel tinamnamak nga nagrirulaing ti doktor iti examine ken observation na. Inimid ko lang iti pamilya ti diagnosis ti doktor, dadyak kayat ngagdanag da. Ken oray no amukon nga dakasta nga resulta ti examination ko. Intuloy ko data manong name iti nagbiyahe iti nagsubli iti Saudi. When? Takunak itinakem ko. May salayan nga tao da ita nga doktor. Analabit nga nagbidtot iti observation na kanya. When manong name kat nagkarkarara kaklatan. Ngiti pa nagsublik sa Saudi, nagkarkarara kak. Nasabi ko ma, tasang nagpaiberso nga daan ako itang cancer. Ngamawan pa makabulan ko manong nemi pinagawid dakmet laeng ang nagsubli dito sa Pilipinas. Tagpakaron ti marikrik na kadjakon makapagtrabaho. Kad dito Pilipinas, kinuyog na ti asawak nga napan iti ospital. Silinidahi ti doktor manong nemi nga nagkuna. Malidingita na ka mga ibaga ng pudno nga daan ka niti stage 2 tang cancer. Stage 2? Doktor, it's stage 2 na yun. When? Manong nemi na bigla ti asawa ka nakangig. Sigurado kayo iti dayta, doktor. Amangan mo no nagbidot kayo. Mapaggamit sa bali nga doktor para iti second na opinion. Sana nga basta-basta sakit ti cancer ti kayat nga masigurado, doktor. Kinuna ti asawa ko manong. Kad siya ako si Simong Melba. Sana nga nasken pa. Tapay mat, Puldo. Dahito yung second opinion. Ha? Ano kahit mo sawan? Hindi pa ilang napan nga bulan. Nga amok nga da cancer ko. Sagbay ti pa nagsublig di Saudi. Nagpakita aki dito doktor kat da amok nga daan ti stage 1 cancer. Ano ya? Pakawanan nak no inlimid ko man dito. Pakawanan nak no inlimid ko man dito. Melba, anya ka magtan, Puldo? Aping inlimid mo. Jak mat kidi patyen nga da cancer ko idi. Jak patyen, ti amok akit. Agimbag tumatlaeng. Ti marikrik nak babayan ti panagdayat kan panagkarkararag ko. Ngam saan mat nga. Gapatan na nagdagmat. Manong nemi tinalyaw ti asawak ti doktor ket kunana. Doktor, ano nga ulitan ti masapul na namidan? Mrs. No stage 1, ken stage 2 ti cancer ket dakkel ti sana nga maimbagan. Umuna ang opsyon ket chemotherapy. Ngam napimbidas ko ma no iti pala stage 1 ket nasigo din data. May kadua ken ka-apektibuhan nga opsyon. Tapno saan nga agwaras ti cancer iti bagi ti asawam. Ket kada niyo doktor. Dati ni. Nga maputol ti dila na? Ohen, panakaputol ti dila ti pasyente. Manong nemi makasangit ako nito dahil na ngayon baga ti doktor. Ano ito ko na doktor? Maputol ti dilak. Basta nga pa mister. Dahil ti ka-apektibuan nga nasken nga maramit. Yung doktor, sabat pa nga sigurado akas na ti maramit kinilakay ko saan ka di? Diya kaya apang namnamaan kayo laeng Mang Puldo.
Mang Melba. Ngayon ti may kaduwang opsyon, tinasken nga maaramid. No, iti sakit ka, cancer. Ngayon, doktor, no putulin nyo ti dilak, makapagsawak pa nga rod? No dakkel ti masapol, ama putol. Dakkel ti posibilidad na asaan kang na makabagsaw. Siyempre, awan ton ti dilam. Manong nemi imbes ko mga liwliwa anak kumati asawa karagiti agondaway ngam saan met bababalawan na kidin. Sikan to man kaming pulto. No, hindi ko mapailayan kadimbagam nga das cancer mo. Ang mga nunay baga ka kumapaitan. Anya pa ita? Mabaldado ka lang haroden, umadado pa iti magastos. Kasano pa iti ba nagbiyak ta ita? Manong nemi, imbes ko mga, Diyos ko, pati kiran ti asawak ti pakinakim ko. Ngayon, babalawan nakmaten, tapi nanunot ng ngagpeso. Kasano pa, iti pagbiyagbing ano, kanda, iti pangalamit ado, gastusak, iti pa nagpaagas ko. Manong nemi, numarigatan nak aminin, iti sakit ko. Uwan manong mas numarigatan nak man nga mangamin. Iti sakit ko iti asawak mas ad-adda nga marigatan nak nga mangibaga ti pudno karag iti anak ko ken kakabsat ko. Nakadepender da kanya ket maamakak nga makita da iti makakita ti reaksyon da no maamuan da nga da cancer ko. Iso nga ni Melban tinangipudno kadakwada. Saldi, Maricar, anak ko. Kayong Jojo, ken ipagjingching. Kahit kung ipakamo ka na kayo. Nanipuldo, ti kabsatyo, ti amayo, ti asawa. Kadadaan iti stage 2 nga cancer ti tang. Stage 2 tang cancer. Manong nemi nakita ka dagiti mata dagiti anak ken kakabsat ko tinapalalo nga buteng. Buteng, nga saan nga para kanya? No di ka buteng para iti bagbagida. Imbes ko mga garubos dagiti luada ka dagiti matada manong nemi nga saan? Nagminar ka dagiti rupa na dagiti bukod da nga problema akas lakit kong kunada. Kasanon dagiti paggastuak? Kasanon dagiti bayadak? Manong nemi sana kastat namnamayek nga reaksyon na. Tinamnamayek ko mga reaksyon da manong nemi kasano ka pa'y tatang, kasano ka pa'y manong. Nga agsagsagapa ti kasta kasakit, takakaasi ka pa'y apay, apay. Yung ti panunot da siguro manong nemi. Kasanon ti paggastusak, kasanon ti bayadak. Makita ka nagiti rupa da, ti panakairita, akas dalam akon ko na, pangalami di, pangpaagas mi di dahi tangalakayan. Sino kata kami di mga iwan, iti dahi ito nga lakay. Maimbagan to pa nga ta? Makapagtrabahon to pa nga ta? At ang to pa'y pakiranudan kang kuwana? Manong nemi ti intero apa nagbiag kukit na iruamak asyak ti tumultulong ken nagtrabaho para ka dagiti patpateg ko iti biag dagiti kakabsat ko ken ti pamilya. Ngamita manong nemi iti apagdarikmat nagbalinan nga siyak ti patartaraken paay-aywanan ken nagbalinan nga inutil nga awanan ti serserbina. Manipod breadwinner, nagbalinan nga dadagsen manong nemi. Nakasaksakit. Tisang kabasit manong nemi, nga naidulin mi. Inusar mi tapno mapasarak, kaya bakun ko ng chemotherapy. So magmanupay nga session, kat narik na akong tinapanalo nga tuok ken rigat. At dali kasla
saan nga agsardeng nga panagdulok, adarita di kiti gundaw nga, agsardeng nga, agsardeng ti panag, saan nga agsardeng ti panagableng ko agil BM. Kimuto nga kiti oray laman ng name kit ati kunti may sa nga bangkay. Kasla klarurugan manong ti kinakuntong ko. Nga manaksid iti physical sakit, iti physical. Kasla adad nga siyak ti maibturan. Kasla adad nga jak maibturan manong name iti emotional nga sakit nga ipapay dagiti dungdungok iti biyag. Dagiti dungdungok ken pinagserserbiyak. Dagiti kakabsat ko, dagiti anak ko, ti asawa. Agasamot ngamin manong na may arig na sa anak kun nga, sa anak kun nga mapereng ni Melbang asawa. Idin to ta nakalaplapsat ti asawa, gabuta manipod adak iti Saudi, kat ko namulan mong balasang na Arjun. Kasla saan na ko nakayat akitain ti asawa. Dagiti anak ko manong nemi kadurman dako nakaslakit tay karugrugit dak unayin nga nakarugrugit ak unayin nga tao. Dagiti man kakabsat ko awanen dagiti kinalailo ta kanyak. Kas inauna kakabsat da kat di dakon awanen ti lailo da kanyak. Awanen ti umbi da kanyak. Kat nakasaksakit pa'y manong nemi. Agpipinatudundan nga mangistimar kanya. O Isaldi, si kamit ng timapan mangistimar, iti amam. Oo, abay ko mga siyak ba rin di kalman? Limitan mari ka na? O, itsak na rin masango, tada papanak, di ko mga mindi kita kakabsat natin, maunin na, unang maunin nyo, nanang. Manang nemi. Agpipinatudundan nga mga siya kaso kaniya. Diyos ko, nagsakit na kitamang kumanipod ka na kinibibig, tibukod ko nga pamilya. Nga nagitan ti tumataod, iti dila nga ibalikas da. No jak lang mabuting iti Diyos kat telekon tibukod ko nga biyag. Ngam jak inaramid, talagkarkararag akad di manong name. Kit dawek ka mga ramid ko man ni Apo Diyos ti milagro tapno pagimbagan na. Naglabas pa digiti aldaw aging ga pinaayaban ni Melba digiti anak mi kan digiti kakabsat ko manipod iti kama nga nakaipaiddaak kad mamang ko ti saritanda. Pinaayaban kayo. Ta pagsasaritaan ti sasaden ti amayo ti kabsat yo. Manang Melba, dili mabaling nga ibagamon no anya da ita, kada ta papanak. Pamanamat ko nga, Jojo, iti kalyara. Damat kwartam nga ipalot mo, saan ka di? Nang adda, awang ko naman, awang ti kwartam nga ipalot mo. No ibagam lat ako mga min, no anyat na nga ibam kada kami, tadi kita anak kada dupay lang sa asaom. Ibagamon, sakbay nga pumanawak. Alawen, dumagay kayon. Naibusen ti kakaiso nga kwarta ti amayo. Ti kabsat yo. Gabo ti pa nagpapaagas na. Nakautang ang payo ni Jerry Hospital. So ang titinulong tayo kamang bayad. Ang titinulong tayo, Juan. Manong nemi ni Maricar nga anak ko ti muna nga si Mungbat. Nanang, kahit kumantimang Ted, ngam awam mata, basit matlang ti sweldo, kas case, kahera iti grocery. Kan, sakin may sa, amumat nga single mother, ha? Kat adaan anak ko nga bibiyaget. Insarunong mat ni Saldi, manong nemi akino na. Nanarunang nga awan ti baited ko, tawang mat petrabaho. Kinunana. Iso nga ron, nga masapul nga agila ko tayon, kada kiti mabaling nga ilako. Tay kutsek, kan tay kutsem, si Kasaldi. Ilako tayon. Anya? Kat nung kukuwag na jay. Kukuwag na dyan, nanang. Pangalaan tay nga ron, iti kwarta. No saan tay nga agila ko kada kita. Kat si Kamit Maricar,
tay TV, ije kwartom, tila ko tay, para ti kabarbaro. Kabarbaro pa yala, alis to lang, may lako gabuta kabarbaro pa lang. Madi adi kasta, say kot sekti, may lako kanya, kadin to ta, TV lang, may lako kini Maricar, saan nga patas, madi ananang? Gabuta, adan anak, ti kabsat mo salde. Nangasawa ko man nga road maten, iti kasta kita no adamat anak ko, tapno ko Ganyan na kita nga panagrasarson mo. Saan nga man nga pilpilso po, saldi? Nagasawa akla ko kunam. Nagasawa akla kuman kunam. Noong trabahom. Ipakalam ko nga pang biyak mo, iti asawa malaman. Agtawon kan ti 27, saldi. Iso nga saan na kasi ti panagrasarson mo. Alaklakayan kan. Iso nga mayat ka manuro saan? Ila ko tayo ti kutsem. Ketsi ka madjojo. Manang, ipag. Masabol nga bayada mo dahil ti kwarta nga inalam. Kinipuldo nga nagpuunam iti magbagam iti pagpuunak ko nam. Sokal mo sa amin. Ano? Awang kwarta? Agrimedyo ka. Ano awang kwarta kat agrimedyo ka? Inam nga bola na tinapalabas sibot bimulod ka. Iso nga bayadang mitin Tapno da pagpaagas di manong mo. No kasapulan nga ilakom jay datakidnim. Tapno da pagbayad mo di ilakom. Buiset. Ag cancer kay tumat gamin. Ag cancer kay tumat gamin. Dahil dati ko na tikabsat ko manong na. Nagsakit amang tunggal iriyak da tunggal iriyak da ag susubang da panggap iti kwarta manong naimi nga magasto. Hawanin ti bibiyang da ore no amuda amang mangig ko ti makapasakit ng ibagbagada. Panagriknak manong naimi. Panagriknak. Kit iranrantada pa yun nga ipangig kanya. Tawam met ti serbik kadakuan. Ape nga cancer kay tumat ngamin. Nagsakit tiriknak manong naimi. Nga labas-labasan naklatan iti silid ko nga dinakpayin talyawen. Kaya dire minsan nangig ko ti saritaan da melba kini Saldi nga anak ko. O Saldi, nagsapa ka nga nagrubwat. Kalindon lepas ti pangaldaw mo't palaang ti panangkuyog mo kini tatang mo yung nagpa-check up Ha? Ano ko na nang? Inton lepas pala pangal daw ti panangkuyog mo kini tatang mo nga ba nagpa-check up kunak. Ay check masango nga mangkuyog kang kuana. Kaya sa bali nga papanak nanang. Anya? Schedule mo itati bang kuyog iti amam. Adang papanak ka sa bali kunak met. Nilatan Maricar, tawagan nyo, abang kuyog. Maricar kunam. Kinapan ni tigrosarya nga pagtrabahoan na. Uy, napan, ngam irapin ng tumatlata na, into na after lunch, ag-break damat ti lunch. Kasano pa nang irapin na 1 hour laing ti break da? Ha, basta. Diyak, masangot ibang kuyog. Manong nemi, gabutaawan ti makasango mang kuyog kanyak iti check up ko. Ore marigata nak nagsaok inunak iti asawak. Melba. Ay, Puldo. Saklatan ti mapan iti doktor. Ore dawan ti kaduak. May saka matabangag. Ha? Naka-wheelchair ka. Kasano nga ilogan ti jeep ti wheelchair mo alaman? Manong nemi, bayat data pa nagsasalita mi kini Melba nga asawak abag isumit kasi mangpet ni Jojo. Ay, Jojo, nasiat tadakan. Si kabang pailangan tibang kuyog kini manong mo. Saan ngamin nga masago ni Saldi, tada lakad na. To, kahit no siyak man tinang kuyog kada kuwada ni tinaminsanan. Kalpasan na, sakbanan. Ape ka, ang busy ka? At trabaho? Aw, madatobaram, no di ka tutukaw latakad. Manong nemi agsubang matmanan ti asawak ken ti kapsat ko. Iso ako nak Melba, gusto mo nan. Gusto na kayo. Orita, nagpurgod na ten ni Pari Boying.
Iso tawag ka mangkuyog kanya. Ay, saan? Saan na, Poldo? Anya na ko na nakas pagari ka na? Pagchichismisan na tayo nga tibugod mo nga pamilya kat sanda ka nga makuyog iti ospital kat masapul pa lang nga besper mo ti mangkuyog keng kasta. Iso kasi kan Diyo ti mangkuyog kinimanong mo. Naguro ka man manang Melba. Apay ka, saan ti bagbagin ti baonem nga mangkuyog iti asawam? Niya? Kaya adamat trabaho kat. Adamat inagserserbian nga, serserbisan nga agpa-puts pa. Tapno amom. Manang, agpa-puts pa, apo-puts pa. Katuan, siya matatrabaho, pa-puts pa. Katuan. Sika ti asawa, iso nga obligasyon mo, ti bangkuyog keng kuana. Sa mo nga ipaakem iti sabay iti obligasyon mo. Sika ti kang ruan nga mangkuyog keng kuana kapot asawa misuna. Ano kan makapagsasawa ka awan ti namayan nga nipaiken ka ni manong mo? Basta. Problema kat problema laing di nakiramraman. Manong nemi nagsakit adengken nga ibilang naktikabsat ko kas problema. Problema laing ti problema. Problema laing ti problema. Ti asawak ti akin obligasyon kat iso kanulay. Kat nagagangayan na kanimot laing pariboying tinangkuyog kanyak iti inak pa nagpa-check up. Nagpambarak latan kani pariboying nga da nasisita nga napanan da kiti kabalay ko nga iso nga didak makuyog. Manong nemi nasaksyan ni pariboyang iti panagsakripisyok iti Saudi para iti pamilya ken iti kakabsat ko. Ket bainek ti bagik nga maamuan na nga saan nga nasya at ti trato kanyak ti pamilya agraman iti kakabsat ko. Ngem nadlawlatan ni pariboyang nga da paspasarik a problema seknan ti panakilangin kanyak ti pamilya. Ket kas nasayat agayem kinunana kanyak idi agangay. Pare Poldo, sa mga aminin kanyak. Madlaw ko nga saan nga nasya ti trato keng ka ti pamilyam. No kayat mo gayem, agnaed ka pala nga, agnaed ka itinaulimat. Agnaed ka itinaulimat, kanawan ti pakasikuran. Adres house ko, iti asudag ti baybay. Ang mabalin mo pag naedan tapno, alalisto ka nga maimbagan. Pare? When? Saan pare? Abi ka saan? Kaslamat lahat sakit kon, nga mayadayo akong iti pamilya. Kapno di mo mangag, ti anyaman na panagsisinong batda. Tilaing caretaker ko, naed sa jahay, may mesa sa jahay. Nakasaysayat ka ngayon, paribuing. Agsipod na nakasaysayat ka, may katao para Poldo. Katulitek. No, kaya't mo ti offer ko nga agnaed itres house ko. Agoni ka lang. Kan mabaling ka pa nga, isa pulan iti mga iwan keng ka. Mga iwan keng ka sa jahay. Naglakalaan mo ti sweldo, ti may isang caregiver. Anya? Katuin. Manong na may bagpait tadakas kani paring buing. Nga concern unay kanya. Nga imbes ko manong na may nga digiti pamilyak ti mga iba ka ti kasta. Ngay sukumot pakangigak kadakwada ti kasta. Nga panangikir. Nga kasla at damat ngay suda ti mga duron kanyak tapno malpasan ti kasto nga panagsagsagabak. Timrem nagarubos di kiti luwak ay ayak unay ti bagi. No idi kad siyak ti taga-suporta ngam apay matitan ta siyak maten ti nakakaasi nga malimlimusan. Nga dilak pa ang mga limusan manon nemi di kiti pamilyak. Ayan nan ti pamilyak nga sinupsuportarak idi. Awandan ita ta siya kun tagkasapulan ti tulong da.
Adada pa nga makatulong kanyak ni pari Buying nga jakbet kapkabin ano. Makita nga adada pa yan nga ilalain nak ti sabali nga tao nga hindi kiti mismo nga kadardara. Ta saan laeng man manong nemi saan na ta saan laeng nga saan laeng nga nam na minsan nga kinuyog nak ni paring Buying nga na pa nagpa-check up. Kaya di minsan manen nga ba panangkuyog na kanya. Di tan manong nemi nga baga ti doktor nga dakas nga damag. Magbulto, lading itek nga baga nga masapol nga maputulan ti dilam iti kabitan nga panawin. Kanya to kunay, doktor? Kasapulanen nga maputol ti dilam iti kabitan nga panawin. Kanya, amo ka narigat para kang ka ngayon patib ka rin tinakam mo ka nagkararag ka iti Diyos. Manong na may agarubusan di kitiluwa ka diyakon magawidan nga impeks sa tiluksaw ko. Hapay nga siya. Hapay nga siya. Ano ti basol ko? Hapay. Manok sawak man ta nakabaybayagan nga adda dilak. Nakabaybayagan ti abilidad ko nga makapagsao. No apay nga Jack idosar dayta iti pamilya ken kakabsat ko. Jack man la nagsasao wano nagreklamo kada kuwada. Iti panawin nga ATM ti pagkitkitaan na kanya. Itatasya kung tagkasapulan ti tulong da awan da aminen. Maawatak ti marikrik ng pare. At tuyak mo tamang saranay ken ka. Pare, Buying, di ka madanagan. Iti kastom iti operasyon mo. Ken pa nagpaimbag mo tatulungan ka, pare Polto. Pare Buying. Anyan nga kinaimbag, ti adda nga pa nagpuspuso ni pare Buying. Nag-set up ni pare Buying iti fundraising campaign para kanya. Ket kaduhan kada kiti nasidgan na, ket dagiti dati nga kakaduami nga OFW. Ket nasdaawak tadakkel tinaurnong na akwarta ket umdasen nga gastuwek iti operasyon ko. Ket kabutan na amuan ti pamilyak dayta nga fundraising campaign nagintuod kanyak ti asawak. Ay, Buldo, kumusta akon? Kumusta matan ti fundraising campaign ngayon sa yangkat ni kumparem? At ang katamad lang dagiti nagted? Manong nemi. Imbes nga kumustakan ko na kanyak kumati asawa ng fundraising campaign ti kinumusta na. O nagda. Kinapunong natakala kandidat tinaurong umdasan para ti operasyon ko. Insungbat ko man. Manong nemi kapoy ti kasta nga imbaga kinuna ni Maricar nga anak ko. No kasta nga rod. Ore sana kung nga mapaman iti financial assistance inton bigat tang. Tapno mapanak badlag trabaho. Simugbat met ni Sal tiket ko na. Mapanggalata. Ta sayang lang at kwartang maalang financial assistance. Nagapoy ti gobyerno. Ana, mapangkalat ta sayang ti kwarta no maala iti financial assistance. Kada nga rin trabaho manong saldi. No kaya't mo katsikan di mapan. Alawan, siya to nga rin di mapan. Mga alak to ati tandan ko. Ore, apagkapatlaeng. Ano nga tandan ka sawsawan? Si kasaldi. Para ti amayo dahi dyan nga kwarta. Uwen, para kayong kuha na, ngam sambad nga so amin inlakog ti kutsek, panagpapaagas na lang. Didaklibang nga yan, ti maawat na financial assistance. Manong nemi, para kanyak lang aro din karatsyed na fay lang. Nalabas lao na yun. Diakon na ti pelanti bagik manong nemi kit nabugkawak ti anak ko. Salde! Naglamlabas kan!
Hapay, sakmat lang tinagkapunting gatang mo tikot sa pagsindir mon. Kasta, kaya't mo kasawin. Pabulod mo lang kanya kidi. Kasta ka di. Hindi mo kumangarot ba, impaspasigot hindi, nga ipabulod mo lang kanyak data, tapos jak namang kukwak. Pag nagblabas ka nga talaga. Kinunak manong nemi, kahit inlayat kon, di ang kakapsot na takyag ko. Ngam natangsit ti barok anak ko na, sige, danganandak. Lagi-lagi pa nyo, laklakayan kan, nandinin ka nagbalin nga baldado. No baybayan da ka sigurado matay kan. Anong naimidyak ni namnama nga mangeg ko na ita, dagit takasta nga balikas iti anak ko. Ngayon pinalabas ko latan, tawang meten, ti panagbabain na kaniyak. Ano makapagsaho, kaslusaan nga siyak ti amana. Nga imbes ko mga iso, ti anak ko kinisot nagbalinin nga amak, takas tama ti pangibilangan ng kanya. Manong nemi makalawas laingan sakbay tinituding nga panakaputol da ti dilak, ti panang putol da. Kinasaritanak ni pare Boying aplano da, kadagiti kagayemi nga ipayandak iti get well soon party. When manong get well soon party, kagadan to ditan, ti panang tedda ti cheque ano ornong, para iti fundraising campaign. Ket kunakmet din sungbat. Gaman ako na kang gamare. Paribuhing, duawang kan jak lamon. Agaman ako na ti kinembog mo kanyak, pare. Pakaragsakak ti makatulong iti padak nga tao, pare. Nagaruna, kadagiti kasken ka, ngagkasapulan nunay. Angem, mabaliwak man ti saritaan, pare Poldo. Ano na itang saritaan, pare? Diyak kumakayat nga baga kenggang napanunot ko nga karbengam nga mamuan. Diyan niya, pare. Kastoy, pare. Talon ka nagiti nakasasaritak nga karubam. Tinag ko na nga ada milagro nga raramiden ti asawam. Anya? Nakita da ka no? Nga dakaduwa na nga lalaki. Sumsumbrek iti hotel. Anito ka na, pare? Wen, sumsumrek da iti hotel, kaduwa na ti may isang lalaki. Ken kunada pa nga dayta nga lalaki, kit iso kanumit lang ti masansan nga mangitultulnog kini Melba dito'y balayo. Nakalugad na kano iti Star X, nga puraw. Anya, pare Poldo, ores siya ket nakitak meten iti minsan nga dalalaki nga nangitulnog dito'y balayo ni Melba. Ket no ampay pudno ti damag, ket no man pudno ti damag nga sumsumrek ti hotel. Pare Poldo, italek mo na tani ti Diyos. Ti pa nagpaimbag mo, tiras ka nga panunutin, pare. Manong nemi dahi nga na idanon kanyak ni pare Boyeng tinangpukawen, ti pa nagtalek ko iti asawa. Saan kon nga sinidir ti asawa, karintaklin kulatan iti Diyos. Manugutak iti jaya ni pare Boyeng ngagnaed ako ni teres house na kalpasan ti operasyon ko manong. Manong nemi na danunan ti aldaw nga get well soon party ket nga insayangkat da pare Boyeng kan dagiti kagayem mi. Matanda ti pamilyak siyempre, dagiti kakabsat ko. Ken ti pamilyak. Sumagmano nga karuba ken dagiti kagayem. Iti katengaan dayta nga party kinuna ti MC. Ket ita nagtenganen kakabsat ti kapapatgan nga paset daytoy nga programa. Babaen ti naimpupusuan atulong tayo kakabsat.
Nakaurnong tayo ti kwarta ngagdagop iti 986,000 pesos. Basit lat kurang nan nga tapno agbalin ko mga 1 million. Nausa rin ni Puldo para iti panaka-operar na ken panagpaimbag na. Ken nga ron, ayaban tayo dito sango, dagiti kaming ti pamilya na, ta mangipaay damit ti mensahe. Unayan tayo nga ron, nga ayaban ti Burdek, nga anak ni parang Puldo, ni Maricar. Agamanak unay kada kayo, tikad dayo, ita ditoy, kanagamanak iti tulong nga impaayo iti pamilyami. Okay? Ababa ng nasamiit nga mensahe. Kadita, isaruno tayo mat nga yaban, tinauna nga anak ni paring Puldo, isa daytoy ni Saldi. Agamanak, ti intedyo a kwarta kada kami. Oh, data ka dilang ti may bagam Saldi? Kasla pasalip, iti kababaan, ti sungbat na ito ya. Awang ka din ti may bagam, kinitatang mo ita, tadandarin mo opera. Get well sontang. Ababawanan. Ngim naasot ba ni punti kaon gan na? Manong nemi gabuti kas tanga sao, gabuti kas tanga sao ti MC nagpungtot ni Saldi. Hapay. Anya ka dito kayat yo, ha? Ano ti kayat yo mo pasamak ditoy? Kayat yo ka di drama kami ditoy? Gabuta, linimusan na kami. Ti kayat yo, madaydayaw kayo. Gabuta, nakatulong kayo, iti marigrigat. Manong nemi tininggar ni Melba ti anak mi. Saldi, agtal na ka man. Nasasiyat kong po ang account dito. Nukas naman natin bagbagam. Nanang, anya ti kayat da nga? Mangig. Kayat da ka di mangig? Nukas ano ti kinaimbag, kinasiyat ataw ti amak? Nga oray no isubo ko man ti pamilya na ti makan ket tinto pay laeng mata kadagiti sadot gakabsat na. Manong nemi. Kasi saan ko nga naawatan, saan ko na una nga naawatan, timbagang insungpat, ti anak kong inauna. Kat kasla kayat ko nga maulit. Nanang, anya ti kayat da nga mangeg? Kayat da ka di mangeg, no kasanot kinaimbag, kinasiyat, ataw ti amak? Nga oras na isubo ko man, ti pamilya na ti makan, kat itid nanto pa lang, kadagiti sadot, nga kakabsat na. Manong nemi nasaktan ka nasuron siyempre ni Jojo. Ito da itang imbaga ni Saldi. Dinarupen ni Jojo ti kaanakan na. Pastos ka nga ubi nga. Awang babay mo. Kinuna na manong nemi kat nagrangasan dan nga dua. Nagsao ti MC manong nemi kat kinuna na. Ay! Iya tayo duman dito di kita gadwa. Iya tayo yo. Manong nemi ka po iti pungtot ko. Yung karigatak nga rin absot ti micropocket ko na. Saan? Saan nyo paadayuhin di kita nga doha? Kayat ko ang mangeg. Kayat ko ang mangeg dadakit ibagak. Awanan kayo ti utang nga nembag nga nakem. Si Kasaldi. Awan karbengam nga pagsawaam ti kasta ti angkel mo. Inaunang imsika dayta. Kat amom kumatekraem. Uwan namin nga napitas ko matibiyag tayo. No saan ko nga, tinutulungan di kini kakabsat ko. Ngem kadardarak pa laing ida. Kat saan nga maawat ti konsensya nga may aklat tanita. Kat si kamat Jojo. Da kayo kinijingjing. Sinayang yulaeng tinigrigat ko para ka na kayo. Amoy ka din no kasanot kinarigat tibiyag di may sa nga OFW in Saudi.
Tunggal sintimo ang ited ko. Tunggal sintimo ang ited ko kada kayo kad nagrigrigatak. Sakit no, makapaggastos kayo. Kasla awan din yaman nagastusin nyo ti ano nga nagrigrigatak. Manulayangan nga daw, putulan dan didilak. Sahanak doon nga makapagsao. Isong alagon na ito kung daway tapno ibagag di amin nga kayat ko. Hindi amin nga kukupak nito yung barokong ko. Kayat ko ibaga amin ka na kayo. Manong Nemi at atipaenak ni Melba ngagso, Puldo, hustunan, nakababain ka na kita tao. Nakababain ko nam? Anata ko nam, Melba? Isang din ko teksao. Kaputa nakababain ka na kita tao? Hamom ka din no anya titapod no nga nakababain? Ha? Hamom ka din, Melba, no anya titapod no nga nakababain? Saan ka di nga tinakababain ka tayo sumsumrek kayo ti hotel nga kaduam ti sa bali nga lalaki? Anya ti kahit mong sawa? Amom no anya ti kahit kong sawen, Melba? Amom no anya ti kahit kong sawen? Manong Nemi? Gapo, iti imbagak nagwagting ni Melba. Ngayon may pakamakam ko laki nun. Melba! Sika! Da kayo! Kat awan babain na. Iso nga manipod ita. Manipod ita. Agdiretso aktong tres house ni paring busing. Wano ni paring buying ko na ko. Kat manipod matlayang ita. Gibus akong ti obligasyon ko kada kayo. Kadagragsak kayo, ang taon tumatan di obligasyon nyo kanyak. Awanton, tawanak ton. Manong Nemi agarup talo nga dekada nga nagtrabaho sa Saudi para ti pamilya. Kanda kiti kakabsat ko. Ngayon binaybayan dak. Inip awanin ti serserbik kadakwa na nagsakit. Naputulan ng tidilak. Awanin ti pagraman ko kanya kon makabagsao. Kaya't kon ti sumuko Manong Nemi. Kanimbilang kon ti biyag ko kas may sa ngalunod. Kanimbilang kon ti lubong kas may sa nga impyerno. Ngayon babayan tinasyahat. Babayan tinaayat apa panang sapuyot kanyak dagiti kagayem ko. Ken ti kinaanos ti caregiver nga tinantandanan ni paring buying ang mga iwan kanyak. Kayat ko ti lumaban. Kayat ko ti maimbagan. Lumabanak. Tadda pa lang mission ko diti lubong. Ngayon pahay ni Apo Diyos kanyak. Iti sabali nga bangir Manong Nemi makapalading ang mga muwak nga makidendenan ni Melba iti sabali nga lalaki. Kat nimit saldi nga barok, dinadail ng tibiyag na agsipod taaddan nga nakapupok iti pagbaludan. Gapo iti panaglako na iti may parit nga droga. Nilayangan marikarang abalasan ko agraman ti anak na tinabati iti balay mi. Ket ni Jojo kini Jingjing sumursurot dan iti periyaan nga ison ti pagsapulan da. Manong Nemi, iti agdama at dakpay laing iti rest house ni Pare Buying. Ket dito yung rest house ngayon salaysay ko kini El Amor Berbedero. Insalaysay ko kini El Amor Verdadero. Babay ni ti chat. Tadyak maibaga. Tawan matendilak. Munak mandilak maawatan. Iso nga. Orek sang sango kami Manong. Ichat-chat ko king kuwana. Di kayat kong ibaga. Idi istorya ek ti pagkasalita. Agsubliak tula siguro iti balay mi nunan anayin nga maimbaganak. No bilang
Takayat nagtupay, nga pasang bayan ti balasang ko, ani Maricar, kas pagarigan. Manong nemi dito'y kon nga gibusan dito pagkasalita, kinagyaman iti anos mo, ken gagat mo nga nang ibasa. Sapay la kumata, kay bati akiti adal, ken pagsarmingan. Alakastan. God bless and more power to your beautiful program. Tuyagyaman nga pagayam mo, Puldo. Babayan ti panang isurat ni El Amor Verdadero. Iti Santa Cruz, Badok. Santa Cruz Sur, Badok, Ilocos Norte. Thank you very much, Puldo. Iti panangisalaysay mo kini El Amor. Naman pa'y chat lang tinag-istoryaam. Tadi ka matan makabagsao. Kung ko na matan ako nam. Thank you mat kani El Amor Verdadero. Kada ito'y panangisurat na di pagkasalita. Salamat po for watching. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Nemo Studio. Mabuhay tayong lahat.